Эгэллэхтигэ кэллэй, эгэллэй, эгэллэхтигэ кэллэй, эгэллэй. Дьэ, маннык буолбуттаах. Сир үрдүгэр биир дьадьаҥа дьахтар олорбут. Кини түөрт оҕолоох. Оҕолор ийэлэрин тылын истибэттэр. Хара сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри хаарга буккуллаллар. Чуумҥа төннөллөрүгэр тыс этэрбэстэрин толору хаары симэн киирэллэр. Ону ийэлэрэ ыраастыахтаах. Таҥастарын ибили сытыталлар, ону ийэлэрэ куурдуохтаах. Биирдэ сайын ийэлэрэ үрэххэ балыктаабыт, ол киниэхэ ыарахан эбит да, оҕолоро кэлэн көмөлөспөтөхтөр. Итинник олохтон, итинник ыарахан үлэттэн ийэлэрэ ыалдьыбыт, чуумҥа сытан оҕолорун ыҥырар, көрдөһөр. Оҕолорум, уута аҕалыҥ, күөмэйим курда, уута аҕалыҥ даа Биирдэ иккитэ эрэ буолбакка, бэрт элбэхтик көрдөһөр. Оҕолор уу баһа барбаттар. Улаханнара этэр, Бэргэһэм суох. ортолоро этэр, Бэргэһэм суох. үһүстэрэ этэр, Таҥаһым суох. онтон төрдүстэрэ адьас да саҥарбат. Онуоха ийэлэрэ этэр: Биһигиттэн үрэх чугас, таҥаһа да суох уу баһан аҕалыахха сөп. Күөмэйим кууран иэдэйдим, ууну иһиэхпин баҕардым. Оҕолоро күлсэ-күлсэ таһырдьа сырсан тахсыбыттар. Өр оонньообуттар, чуумҥа ийэлэрэ киирэ сылдьыбатахтар. Онтон улаханнара аһыан баҕарбыт, чууму угайан көрбүт. Көрбүтэ, ийэтэ чуум ортотугар турар эбит, арбаҕаһын кэтэ сатыыр. Эмискэ арбаҕаһа түүнэн бөрүллэ түспүт, тирии имитэр сүллүгэс маһын ылбыта көтөр күлүрүгү буолан хаалбыт. Сүүтүгэ тимир түҥүс буолбут. Илиилэрин оннугар кынаттар үүммүттэр. Ийэлэрэ көтөр буолбут да чуумтан көтөн тахсыбыт. Улахан уола хаһытаабыт. Бырааттарым, көрүҥ-көрүҥ, ийэбит кынаттаах кыыл буолан көтөр, көттөр. Онуоха бырааттара сырсан кэлэн ийэлэрин батыһа хаһытаһаллар. Ийээ, биһиги эйиэхэ уу аҕаллыбыт. Онно ийэлэрэ хардарар. Ку-кук, ку-кук, хойутаабыккыт, хойутаабыккыт, мин иннибэр аны күөллэр мэндээрэллэр, мин дэлэй ууга көттүм. Оҕолор ийэлэрин кэнниттэн ыҥыра-ыҥыра хомуостаах ууну уунан баран сырсыбыттар. Кыра уол хаһытыыр. Ийээ, ийээ, дьиэҕэр төнүн, мэ бу ууну, ийээ, ис. Ийэтэ ыраахтан хардарар. Ку-кук, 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 хойутаабыккын, уолчааным, аны төннүбэппин. Ийээ, ис да көрдөөбүт, ийээ, дьиэҕэр төнүн, ийээ. Оҕолор ити курдук ийэлэрин кэнниттэн үгүс күнү-түүнү аһаран эккирэппиттэр. Хайыр тааһы кэһэн, бадарааны туораан, дүлүҥ устун ойуолаан, Атахтарыттан хаан оҕуолаабыт, сүүрэн ааһар сирдэригэр хааннаах суол хаалан испит. Ийэлэрэ кэҕэ буолан оҕолорун букатын бырахпыт. Онтон ылата кэҕэ бэйэтигэр анаан уйа туттубат, оҕолорун көрбөт-истибэт. Ол кэмтэн ыла туундара кыһыл муоҕунан тэлгэнэр буолбут.